Korkanthi constituency angkang Samelangso Police Station keparlo Langlokso Inghan Phole ahavar along Sainik School kekimji pu Karbi Anglong Autonomous Council kejongpon along Inghan Aphole havar arat atum bangso aputhak chedondunde. Bonta Lumding Road along kedo KSA ajabang Thomson Rongpi ke rat alongle kithi along cherapdun rong pu APHLC Organizing Secretary Kursing Timung pen Lumding Road KSA laphan boycott nangji pu kaningje ajok KSA lapen APHLC pupu angbong lamthe kachepangjar seroilo. Bangso aputhak Lumding Road KSA, Inglongpho KSA klembang chepingsi kopi ajoinesi KSA aphan boycott nangji pu kaningje ma klardak alam kachiniji aphan kedamtang Phre niphai 10 arni, arni kangsam apor Kursing Timung aphan ingthum damdetsi KSA asai hem along an kevandet ajok KSA atum ke Kidnapper Students Association pusi Kursing Timung anparta APHLC mate All Party Hills Leaders Conference Central Committee amaiphu J.I. Kathar rat ameipi along kepachethang aputhak Lumding Road KSA mate Thomson Rongpi kejapon a KSA atum ning kepung ning kangsamse chepaklangsi pini Phre niphai 17 arni adap porphai 9 apor malom Diphu rongsopi along kedo post office athengno J.I. Kathar amephi arhetsi me kekai padopon. Ahin pen J.I. Kathar inut thekset reset abangphu, inut IAS retired, senior most IAS retired pusi netum alangphan manpeng piponlo. Seta laso manpeng abangke alang kedeng thekthedet asonlo pini theklong abangke. Dak Karbi Students Association pu adim, Karbi akhei aphan amen kelarji aphan alang kabor-i pen Kidnapper Students Association pu Karbi akhei aphan ke-ir labangke netum Karbi Lo Charli Asong ahin pen netum chedonpon thekthe. Laso apotsi pini alangphan, alang apharman netum alang mephi ke netum pini bus stand, Diphu bus stand along netum alang mephi netum kai nangkoklo. Pini netum la nanglitum athengno netum pudun ingtung abangke Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem, Karbi Lo Charli Asong aphan kapinrem aputhak angle J.I. Kathar diya chohang nangji pusi netum pudun ingtunglo. Alang diya chohang chot kali, Karbi Lo Charli Asong, Karbi pu adim, kidnappers, laso kaningje abangke che-en nangji pusi Karbi Lo Charli Asong pen netum pudunlo. Alang kechipu abangke, J.I. Kathar alang kachipu abangke, neta inut KSA klembangphu. Neta inut KSA klembangphu, maiphu ta Shillong along klemlo pusi alang kachethan do. Seta pini theklong abangke, laso asongvek aphan alang kachipinrem. Laso asongvek aphan alang boycott nangji pu alang kipu. Anchot ta kalisi, laso asongvek aphansi alang boycott nangji pu alang kipu abangke Karbi Lo Charli Asong pen pinremlo, kroidun thekthe, lapen kevangji arni si netum kroikre pu abangke netum ke lake, netum, altum athengno pen netum pudunlo. News report, Karbi Anglong Live.